Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра иаарласны аҭагылазаашьа ақәҿиаразы агәыԥ ҷыдеи аусԥшаара усбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә еилазаареи русзуҩцәа еицымҩаԥыргаз акомплекс усҭҵаара оперативтә усмҩаԥгатәқәа раан даанкылан Гәдоуҭа ақалақь аҟны автомашьына Ԥ-11 ҳәа зыгәҩара рымоу 1996 шықәса рзы ииз Цықәба Едгар Виачеслав-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман ҳазҭоу ашықәс жәабран мза 18 рзы. Усҟан зхаҭара шьақәыргыламыз атәылауаҩ атәым мазара аахаҭара хықәкыс иҟаҵаны, Гәдоуҭа ақалақь Арӡынба ихьӡ зху амҩаҟны аҩнеихагыла аҵаҟа иргылаз автомашьына Toyota Camry арҭҟәацга гәыдиҵеит. Уи иахҟьаны автомашьына аԥҽыха цырҟьатә аахаҭан. Ареспублика ашьаустә закәан еидкыла аҩбатәи ахәҭа 164-тәи ахәҭаҷ, актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ рыла ихацырку ашьаусҭҵаара мҩаԥнагоит Гәдоуҭа араион апрокуратура.